Awe mainta mas trempan, pasobra e kaso di Hof a tuma lugá dies ora i mei a kuminsá kuné, pero mi kier remarká ku mas trempan ocho ora i mei kaba tabatin e ontnemingszaak ku a kuminsá ku tabata e regiezitting eigenlijk den e kaso di señor Sievinger. Ta asina ku nos a kuminsá ku e ontnemingszaak. No a wòrdu palabrá awoki, pasobra normalmente den un ondernemerszaak bo ta palabrá ku ta bin schriftelijke rondes, bo ta interkambiá e ponensianan ku otro, dus e defensa i Ministerio Públiko. Den e kaso aki esei ainda no ta bai tuma lugá pasobra hues kier warda riba e sentensia di hòf. Anto e ora na òktober lo bai bin un regiezitting na unda ku lo bai hasi esei. Pero en todo kaso Pa e ondernemerszaak mi ta haya importante pa remarca cu tin un beslag, pone conservador beslag riba e cas di señor Sievinger pa un suma di tiki mas cu nuebe shen mil florin. Y tambe den caso di onderneming eigenlijk e ta asina cu nou ja nos ta verwacht cu el a bay dura algun luna tambe mescos e caso anterior den ondernemerszaak sa pasa. Pero en todo caso esey lo bay tuma lugar na october. E aña aki. Pa bin riba e kaso den Hof, ta asina ku Ministerio Públiko i e defensa a apelá. Tin shete sospechoso, manera boso sa kaba. Di e shete sospechosonan aki, tur shete a apelá e sentensia. Ministerio Públiko a apelá e sentensianan den e kaso di señor Sievinger, di señora Arends i meneer Soesebeek. E tres persona ei, e kasonan ei, Ministerio Públiko a apelá kontra djele. E tin sierto akusashonnan ku nos ta haya ku hues di promé instansia mester a sentensiá personanan aki, pues p'esei nos a apelá e desishonnan enanan. Pa loke ta trata e kastigo ku a wòrdu pidí awe, mi tin ku bisa ku e kastigonan den su totalidat gran parti keda kasi mesun kos ku a wòrdu duna den hues prome instancia. Den e caso di señor Susebeek a pidi tres aña. Den e caso aki lo worde sentencia si nos por cora na dos aña di cual un aña condicional, pero a pidi pa sentencia'le na tres aña di prison. Pa loke ta trata señora Arends a pidi pa sentenci'e na tres aña di prison. Si nos ta corda tambe den su caso el a worde sentencia na dos aña, dus binticuatro luna, di cual mitad di dje, dus un aña, condicional. Y pa loke ta trata señor Sievinger a pidi cuatro aña, nos a pidi den prome instante cinco aña p'ele, awoki den hof ta pidi cuatro aña y mi ta kere manera nos ta cora el a worde sentencia na un aña di cual seis luna condicional. Dus pa loke ta trata e Susebeek ta bon pa remarca cu a pidi un verbeurdverklaring di e suma di cual nos a coge den beslag cu ta uno punto tres miyon dollar. Dus e suma ey ta den beslag anto ya huez di prome instancia a dicta cu e tin cu worde verbeurdverklaard. Den e caso aki nos ta pidi pa confirma e sentencia di e huez di prome instancia.